सरकार वाटते रे सर 5 वर्षातलं काम ಈ ವರ್ಷ ಮಿಗ ವತ್ತ ಬೇನ ಮನ ಸ್ವಲ್ಪ ನಿಲ್ಸಿತಾರ್ మీరే ఇది కేసులాటి ಅನ್ಮಂಡ್ರ ಪೇಲಾನ ತನ ಪೊಯ್ಸಿ ಬಾಕ್ತಿರಿ ಕಿಮೆಂಡಿ ನಾನು ಹೊತ್ತು ಊಟಂದೆ ಉನ್ಕೆನ್ ಪೋಡ್ತಾನಲ್ಲ ಮನ್ನತ ಮನ್ನಾರ್ ಬೇನ ಪೋಡದ అది ಉನ್ಕೆ ತನ್ನ మా పక్కతోనంత మింతన్నా పెద్ద నీకు బాకెత్తుతాను మా పక్కతోనంత మింతన్నా 10 ವರ್ಷ ಬೆಸಸಾಯ ಕಾಮ್ ಮಾಡಿ ಮಿಂತನು ಹೂಗಂತ ಇಂದ ನಿಲ್ಪಿದಮ್ಮ 10 ವರ್ಷ ಕಾಮ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ ಬಾತ್ ಕಾಮ್ ಮಾಡ್ತಾನ ಅದಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ಬಾತ್ ಮಾಡೋರ ಕೇಸುರ ಬಾತ್ ಮಾಡೋವೆ ಬಾತ್ ಮಾಡೋವೆ మీ పక్క ఎర్రత్తర మా పక్క కల్బోదాయి మింత కెదర కల్బోదంతర కాకోడ ಓಯ್ ಹಿಂದಿ ನಿಲ್ಪಿತಾರ ಅಸಂಗ್ ಮಾಡಿತೋನ್ನ మా పక్క తనకి మమ్ గట్టి యాస ಮಾಡಿಸ್ತಿಲಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಮಮ್ ಸಪ್ತ ಮಮ್ ಮಿಸ್ ಮೈನ್ ಕೆಲ್ಲ ಮೌಂಟಿ ನಾಯಿ నీ పక్కతో మీరు నిల్పాడు మీరు వేరే పార్టీ మమ్మల్ని వేరే పార్టీ అవుతాం మా పక్కతో అలా ఊడితారు బేనో జీడితో ఊడితారు అదా అను ఏయ్ బారిన ముందు మా క్యాండిడేట్ మా నిల్పితాం మా పున్నంతో ನಿಮ್ ಮಾಕೊಂಡ್ ಬೇರೆ ಟಿಕೆಟ್ ಬಾರಿ ಉತ್ತೀರಿ టికెట్ నన్ను ఇస్తాను ఇంజికాయో మీరు గతి తీర్పాలన్నారు ఏం చేస్తాం మామ్ జీడితో మీ పక్కతో మీరు నిలిపితే అత్తే టికెట్ వద్దని లోన్ అది మా క్యాండిడేట్ పోయి వస్తాము నీకు ಕೆಲಕೋಟ ಮಮ್ ನಿಸ್ಪಿತ್ತವ್ರ ನೀತಿ ಬಾತ್ ಸರ್ಪಂಚ್ ಬಾತ್ ಮಾಡಿತಿ ಸರ್ಪಂಚ್ ತಾಗಿ ಹಾ ಕೆನ್ ಮಾ ಏರಿಯಾ ತರ್ ಬೇನ ಕೋಡ ಉಡಿಸಣ್ಣ ಪೇಲವ इलेक्शन होता तो गति मार मन किस बात मत तुम berapa semangat मन कॉर्डिनरी टेंशन मार बाकी ना होना चाहिए ये बाय कर दे बाय कर এটা বাইরে আছে আমি দেন বাস পরে যাও পিটার নি টেনশন মারবা টিকট বস টিকট ট্রাই করবে कैंडिडेट टिकट जिस दिन चली सो मान की बात में बात कैंडिडेट मा कैंडिडेट चेयरमैन itu kita nggak boleh orang bapak pun juga itu
Itu Mia tikot ya? Itu Mia tikot. Itu Mia tikot. Itu Mia candidate tikot ya? Itu pasti gede. Waduh. Itu Galapan. Galapan. Itu Mia tikot ya? Ada nggak punya? Satu dua. Cari. अरे मनत भक्त वेलो पत्त वेलो पत्त Mana kaitan ke? Karipado. Uditan niki. Dade nanda ulitan niki Uritan. dai ulita Nah, dade Urito. वेलो पत्त जित्ती बारे जित्ती बा जित्ती बारे जित्ती बा जित्ती बारे जित्ती बा Uditar. I वर्ष इलेक्शन था Uritan. बिरयानी Hey, makan di tadi mama. Dah. Wah. Hey. Kal dorangi swadi terbarat. I वर्ष कल अंगिन तोर और प्लेट लोन पैसा तीर बिरयानी Iborso loan itan mang boti bot loan minde rot minde drain gobar madam मम्मी ड्रेन तुम Uma, hey, biar baik lakan mat. Bola borso, mekan ini makin drain itu nasa muske, uri terbaru. Wah, kalau ski dadi udah, ah, bet bad marik tuan. Ini kisi meter nasa muske teh bana meter. Ini tipak kor titel kor kuas meter. itu orang na Orang gua kita tikam kor kuas meter kira cali mate, ah. Jautan mir maksar boti mot. Kaya aku sendiri. Bota kau deh. Bersa. వెల్లపాత్ కౌటి వెల్లపాత్ కౌటి Karipat jauti. Karipat jauti. Karipat jauti. Burdere, babare. Karipat jauti. Ah, mat. सरपंच है
నేను ಬೇಲಾಗಿ ಕರಿಪತ್ತಿ ಕಿಡ್ನಾಪ್ ಮಾಡಿದಾರ ಕಿಡ್ನಾಪ್ ಬಾತ್ ಬಾಯ ಪಟ್ಟಿ ಪರಿಚಯ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಕರ್ರಿ ಬಾತ್ ಕಿಡ್ನಾಪ್ ಮಾಡಿದಾರ गुड़ाए सपना प्लानिंग करिछि गोटे गोटे करी सब पूरा करिबी राजनीति ಇದು ತುಂಬಾ ನರಾರ ಆಗ್ತಾರೆ ಮುನೆ ಆಗ್ತಾರೆ ನೀವು ಪೇದೆ ಕೊಟ್ಟು ಮುಟ್ತಾರೆ ಮಂಡಿ ಓಡ್ತಿರ್ಬೇ ಆಗ್ತಾರೆ ಹಾಗೇಂದನಾಗಿ ಮಸ್ತಂಗೋ ಇಲ್ಲಿ ಲೈನ್ ಹತ್ತಿ ಪೇರಂಗ್ ಕೊಡೋಣ ಅಂತ ಮಾಡ ತಂಗೋಡನ್ ಹತ್ತಿರೇನೋ ಬಾರ ಮಾಡ್ತಾರೆ